Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Department of Trade and Industry Camarines Sur, regular ang monitoring sa presyo kang prime commodities sa Camarines Sur. Local Price Coordinating Council kang siyudad nin Iriga, pinag-activate naman ni Mayor Rex Uliba. 85% ka mga pulis sa siyudad kang Naga, i-deploy. Ngunya na paabuton na Semana Santa. International Day of Forest, sinabayan nin tree planting activity sa Camarines Norte. Uyan mga barata, saldo na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Department of Trade and Industry sa Camarines Sur, regular ang ginigibong pagbantay sa presyo kan mga pangyanot na produkto sa tahaw kan sunod-sunod na paglangkaw sa presyo kada litro kan produktong petrolyo. Uyan sa kuyang report. Regular na pinagmumonitor kan Department of Trade and Industry ang mga presyo kan pangyanot na produktong pangangaipo kan publiko. May kalamidad man o krisis na inaatubang ang nasyon. Parte kan trabaho kang DTI na siguraduhin na nasusunod ang mga suggested retail price o SRP kang basic necessities as in prime commodities, as in bantayan ang mga supply kan produkto. Sa pagmonitor kang DTI Camarines Sur, sarong bulan pa ang ihahaloy kan mga supply kan produkto sigon kay Provincial Director Jay Ablan. Pag-monitor kang presyo tsaka supply kang basic necessities, regular po yan ang ginigibo kang DTI. On the average, I think malast pa siya for a month ang supply. In fact, may nagsabi nga na ang supply sa Pilipinas malast pa siya for the next 50 days. Naglalaom ang DTI Camarines Sur na matapos tulos ang tensyon sa pagultanan kang Israel-USA sa Iran. In kaso mahaluyan ini, daina mapupugulan pa kang ahensya ang pagtaas kan mga presyo kan produkto urog na ngunyan na sunod-sunod ang mega oil price hike. Sana nga niya tayo magparahaloy ang tensyon. Kasi daini maa-assure na magiging mantenido pag magparataas ang presyo ng petrolyo. Kasi ang fuel, very importante yan sa logistics, sa delivery, sa movement ng goods, and including the services. So, in fact, sa costing kang produkto, it ranges from 5 to 15%. So, it can be 5% kung big volume ang pigbabakal ng mga produkto. In fact, sa Naga nga linggo kita kayan, a good example na halos nagpapantay lang ang retail price niya or wholesale price niya duman sa mga suppliers kasi nagbabawi siya sa volume. Mientras tanto, sa tahaw kang halangkaw na presyo kang produktong petrolyo, nagpatanid man ang DTI sa publiko na maging kalmado. Dahil subuot mag-panic buying kulita may bastanting supply ng basic commodities ang probinsya. Bakalun lang subuot kung ano ang pangangaipo kanlambang pamilya. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, maging ang lokal na gobyerno kang Naga ang nagkukondusir man ng monitoring sa mga gasolinahan para hilingon ang presyo kan kada litro kan mga produktong petrolyo. Ang nasa screen, iyo po si resulta kan monitoring kan lokal na gobyerno kang nakalis na Marso 19. Mayong laog sa trabaho kan suod mang Biyernes, kaya mayo man na ipaluwas na update ang syudad sa presyo kan kada litro kan produktong petrolyo. Padagos sa mga bareta, lokal na gobyerno kang syudad ning Iriga, pinag-activate ang Local Price Coordinating Council kasabay kan direktiba sa mga opisina kan LGU na magtipid. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Suspendido na ang gabos na benchmarking kang lokal na gobyerno kang siyudad nin Iriga asin solamente mga importanteng kalakawan na sana ang pwedeng paggamitan ka mga bihikulo kang LGU. Parte ini kang naging direktiba ni Iriga City Mayor Rex Uliba bilang pagsunod sa kasuguan kang Palasyo Malacañang na magpautob ng pagtitipid ang mga ahensya kang gobyerno kabali na mga lokal na gobyerno. Ang lokal na gobyerno kang siyudad nin Iriga ang may 52 na bihikulong pinagmamantinir. Memorandum Circular 114 of the President, the City of Iriga, had also formulated our contingency plan, energy savings protocol. One of that is
the observance of a 4-day work week na from Monday to Thursday na lang po, 7 a.m. hanggang 6 in the evening. Maliban kayan ay also issued the suspension of all the benchmarking and carpooling also, and para makatipid din yung mga essential na lang ang mga pinagsaservisan, because from the time we assume office, ang na-purchase ng vehicle is already 52, pero ang paggamit nyo niyan talagang ililimit na to really observe and conserve mga energy protocols kaya dapat talagang ma-observe yan. Mientras tanto, naka-activate naman ng Local Price Coordinating Council kang Iriga para i-monitor ang presyo ka mga pangenot na barakalon asin masiguro na mayo magpapalangkaw kang presyo na de otorisado ka mga ahensya ng gobyerno. Activate na naman po ang Local Price Coordinating Council to oversee na talagang mayong paglabag o dahil nagbabiolate ang mga presyo do nagtataas, but that should be in accordance with the issuance of the concerned national government agencies. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibang issue, ang pagkakaigwaning sa diring opisina sa syudad ding Iriga kang Philippine Drug Enforcement Agency ang kabali sa pinagtukar kan ginibong pag-uurulay ni the Iriga City Mayor Rex Oliva asin PDEA Regional Director Wardley Gitalia matapos ining mag-courtesy visit sa alkalde kang syudad. Ang pagkakaigwaning opisina kan PDEA sa syudad ding Iriga ang nahihiling na stratikong lakdak para sa mas pinuksog na kampanya kontra iligal na droga. Suportado man ni Mayor Rex Oliva ang nasabing plano kan PDEA. Padagos sa mga bareta, Naga City Police Office asin Kamaligan Municipal Police Station parehong nagpapasunod ng foot patrolling para makatipid sa gasolina kan sa indang mga bihikulo. Uyang sa kuyang report. Sa direktibang ibinaba kan Police Regional Office 5, pinagsugo kay ni ang mga municipal asin city police station na imbis maggamit ng mga mobil sa pagpatrolya, pakusugod ang foot patrolling tanganing makatipid sa gasolina. Sa mga hararaning lugar sa Naga, ipapasunod ang foot patrolling kada banggi, kaibahan ang mga personay kan barangay, alagad maggamit man giraray ng patrol vehicle urog na sa mga hararayong area. Dapat din kami mapundo ang paggamit ng syempre pag patrolling sa pamamagitan kang mga bihikulo dahil may mga area kita na medyo rarayo. Pero itong mga saradit na area na pwedeng lakawon, may lakawon ta. Katabang sa tuyang mga local government unit na sa barangay, sa mga BPATs. So katabang sinda, kaibanan sinda, patrolling kita bangin. Kampante si Police Captain Daisy Angeles na dai maapektuhan ang pagresponde kan PNP Naga sa mga krimen daw ang nagtitipid sinda ning gasolina. Padagos man ang ganagibong pagpatolya kang PNP para maproteheran ang publiko asin maging salbado ang syudad ning Naga. Dahil po maapektuhan ang pagresponde kang mga kapulisan sa pagresponde lalo na sa kung halimbawa may mga insidente or dailang sa pagresponde para maiwasan ta itong igwang mangyaring krimen sa Naga City. Continuous pa din ang patrolling ta. Maging mobile man yan or foot patrolling or motorcycle patrolling, gigibuhan ta po yan para masiguro ta na ang Naga City Police, lang Naga City is ang mga tao digdi or mga taong nagdidirigdi sa Naga City is maging safe. Sa Kamaligan Municipal Police Station, bisikleta na ang ginagamit kang mga PNP personnel sa pagpatolya kung aldaw. Alagad kung banggi, imbis duwang mobil ang gamiton, saro na sana, asin motorsiklo naman ang ginagamit sa mga hararayong lugar. Dawa nagtitipid ang PNP Kamaligan, sinigurado man ni Police Captain Nino Luzon na dai ini makakaapektar sa oro-aldaw na pagpatrolya o operasyon ken PNP. Ano po kaming alternatibo? Imbis na duwang mobil, sarong mobil na lang po, and then ang alternative na may pong ginamit sa sarong mobil, ito pong duwang motor para po maka-ekonomiya sa gasolina. Para sa GNN TV48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa police report,
85% ka mga personay kang Naga City Police Office ang nakatalaan na i-deploy sa Semana Santa. Mabantay ang mga pulis sa mga simbahan, mga tinampo, mga mall asin mga tourist spots sa syudad kang Naga para masigurong mayong insidente o krimen ang mangyayari sa Holy Week. 15% man kan PNP personnel na day nakadeploy sa luwas ang mawawalat sa opisina para magtrabaho kan mga dokumentong kaipuhan kan NCPO. Sa kabilugan, areglado na ang security preparation kang NCPO sa Semana Santa, asin naghahalat na lang inining direktiba alis sa higher headquarters para sa formal na deployment. So, ang Naga City Police Office ma-deploy ning nas 85% kang samuyang personnel sa buong Naga. So, asahan nindo na ang kapulisan nakakalat dyan na mabantay para masiguro ta na ang madigdi sa Naga City is maging secure and may anumang mangyari sa luwas. Ang 15% kang total na personnel kang NCPO, itong mga nasa loob na ma-function as administrative. So, sinda ang magibo sa mga paperwork sa loob kang opisina. Sa Kamaligan Municipal Police Station, mayo munang mabakasyon na PNP personnel ngunya na Semana Santa. Ulit na naka-heightened alert ang Kamaligan MPS. Sigun kay Police Captain Nino Luzon, Acting Chief of Police kang nasabing police station, katabang kang Kamaligan PNP ang gabos na ahensya kad gobyerno sa banwaan kang Kamaligan Camarines Sur sa pagbantay asin pagtaoning asistensya sa publiko na maobserbar kang Holy Week para mamantenir ang pasi-orden mientras na nasa tahaw kang kasiributan. Sa ngunyan po, sa papaabot pong Holy Week, ang PNP Kamaligan po naghanda na po sa okasyon na ini. Kaibanan po ang LGU Kamaligan, Kadrismo, Kasurog KSG, Kasurog Group Kamaligan, asin iba pa pong stakeholder digdi po sa munisipyo para po maging peaceful ang samuyang Holy Week digdi sa Banwaan kang Kamaligan. Sa sa papaabot pong Holy Week, ang PNP Kamaligan bakulang pong full alert status, full heightened alert status po kami. And then full force po kami kaya mayo pong off duty. Padagos sa mga bareta. Ipinaliwanag ni Mr. Allen Riondanga kang City Event Promotion and Public Information Office kung tano ta pinag-amayan na ninda ang pagpapaluwas kan schedule kan mga aktibidad sa Peña Francia Festival. Sinabi ni Riondanga na dakol na subuot nagahapot sa sainda kung anong petsa gigibon ang mga aktibidad. Kaya may kami nagpa-easy dahil dakulo na po talaga naghahapot. At this in fact po February, as early as February, dakulo na sa ito naghahapot kung ano ang mga okasyon sa piyesta dahil igwa pong mga nagpaparano magpuruli. Igwa nga ning nagsasabi na po kang COVID dahil sila nakapuli-puli kaya kayo po hanang ngunyan garo nag-aaraman ni amay to plan out their vacation for the fiesta. And narinig sa amin po na almost every day may naghahapot, pasaro-saro, paduwa-duwa. And most probably po, baka niya ko same sentiment, igwang may mga gusto talaga makaaram, kaya mas maray pong ipaamay tanang ipaluwas ang impormasyon. Sa iba pang bareta, tree planting activity pinagkondusir kang Provincial Environment and Natural Resources kang Camarines Norte bilang parte kan pagselebrar kang International Day of Forest. Ang detalyes sa report ni Juan Carlos Aguirre. Maabot sa 500 naman lain-lain na species nin kahoy ang itinanom kan mga ahensya kan gobyerno asin mga stakeholders sa pangingenot kan DENR, Provincial Environment and Natural Resources Office kan Camarines Norte sa Bicol Natural Park na sakop kan Barangay Tuaca, Basud. Ang tree planting activity, parte kan selebrasyon kan International Day of Forest na may temang Forest and Economies. Segun kay Penro Officer asin Forester Nestor Franz Fortuno, dakula ang papel kan mga kagubatan sa ekonomiya na pinagkukuanan nin kabuhayan kan kadaklan na tawo. Kung wala po itong protected area po dito sa parte na ito, ay siguro walang tubig na dadaloy papunta ng Lupi, Pamplona, Libmanan, and Sipokot areas na alam naman po natin ang Libmanan ay ang rice granary ng Camarines Sur. So ano na lang ang mangyayari sa palayan kung wala itong kabundukan na ito na nagsusupply ng tubig.
So napakalaki ng role ng forests in providing livelihood and ecosystem services sa mga communities para mag-thrive sila. Kabali sa mga species nin kahoy na pigtatanom, iyo ang kamagong, nara, dignay, lawaan, lukban, asin, katmon. Nagpartisipar man sa tree planting activity ang mga miyembros kan PNP, BFP, asin Philippine Army. Yung naging activity is very productive. We are very thankful sa DENR, sa Penro ng Camarines Norte for inviting us here sa kanilang celebration ng International Day of Forests. As civil military operations, bilang kami ay tulay ng military at saka ng civilian sectors, masasabi namin na kami sa Philippine Army, we are advocates of preserving our environment, especially our forests. Mientras tanto, bilang paggirumdom kan International Day of the Forest, pinag-enkaminar ni Forester Nestor Fortuno ang gabos na maging parte kan tree planting activities asin proteheran ang kapalibutan para sa masunod na henerasyon. We are calling every citizen to act and engage in tree planting activities and raise awareness to everyone to connect healthy forest and economic stability and share educational resources para po yung mga susunod nating generations ay patuloy po na malaman ang kahalagahan ng forests at kung ano po ang naibibigay na benefits po nito sa ating lahat. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinuksog ng puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Maski aldaw ning Sabado, ako po si Cristina Valenzuela. Asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag.
Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain at gamot. Hygiene kit. Meron po ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng 2 klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Be a tiger today.